Easter Sunday khang evangelist pu luai rau tuang the. Hey, thuan lou khwan. Ravkai thu khang. Lu da sui the. Taanv guay hei taanv bammei tei the nang mak khou na. Tau zi mang ta lu nuhmei lang tina hei ta lu rey lu tu the. Lang tu ni mei rui guay the tau liau phay bammei hei. Boiler ni layer da? Layer. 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 Ai mo. Tuga, kita phay si. Layer. Layer ni, layer ni. Rui the. Mei pian mar ho gas cylinder pon para. Gan nai ni ni. Gan nai su ka to. Lou na la sin na mai ti. Lou tam na. Easter Sunday tuang tektu lau na. Tw bam nung the. Oja, hau re se. Oja na thong ni bani se. Kumbo. Gan kumbo. Usi. Pana. Kumbo. Tingzian na ravkai kung kaina. Oh, Oja. Are, welcome, welcome. क्या बात है। Oja hai Sikandar Thakur. अच्छा, आ गया। Kumya kai bi. Katan khatna dai. Katan tasat nai katung doi. Hei de. Hey, Hindi Sangiti Church Elder Sikandar Thakur. Kum tha, nang tuang iruan tho. Iruan tho. Okay, iruan nai the. Nang tho, kum tuang la tuang. Nang tho, gan ra la, la rau lang ni cha. Nungai da, Easter Sunday. Nang tho, nang tho. Lourabo? Bung, bung, ni sin thu, na ko tho, na ko. Na ko tho. Ha. Na ko. Akhat hei tinai bam ding the. Sai tuang special hei. Layer di the, salad nai the, gangkhiang nai the, iron nai the, tung tin lap le dui the. Oh, sorry. Kumbo, tu kai da.